Tinapalabas. Tapno na dardaras ti panagsawar da iti kabakiran, amang sapol iti nakaikalyan ti kinabaknang. Inikkan ni Don Esteban ni Amausep iti kabalyuna. Naragsakan ti lakay, gaputam muna napatagan iti don. Kabayatan na. Saan mo't unay ngayong kaskaso ni Don Esteban ni Lolita, gapu iti dakes nga atap na. Nupay kasta, binagbagan kan inandingay ni Pedrita. Imbaga na sigurado ang maragsakan tumatlang ti don para iti agbalin nga nakda. Kalpasan ti sumagmamanungal daw. Nagrubwaten da Don Esteban tapno agsawar da iti kabakiran. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy tinobela tayo na Pauluan. El Uro con Sangre! Nalain ako nagkabalyo iti. Gusto nga ipakat ko katakinalain ko. Ya! Sa pulang ni katbalitok pa'y. Ya! Abangan na matagtaganan ni Senyor Agong Oray dito! Di madalagan pinito! Nakarit ito abili. Kaya mo nakapoy kakabalhiro. Pa'y man. Pasimot ito'y sinakayak akabalyo taon una akdi ka dyan. Ya! Ilabsan ka dito na laing akatalak ni Don Esteban! Ya! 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 Ay, Diyos kay! Nagpartagan ti kabalyo nga enter ni Senyor kini Amausep. Inunaanan ni Brutus. Ya! Ya! Ay, kapoy kamot kayang Brutus! Apay ngayon tulok mo alinabasan na tadya nagsakayan nila kay Josep. Darasam! Ya! Ya! Jayon da binito ken Amausep. Kaslada la agkarkarira di dapatan. Kay Jayon, inunaan manen ti may sadya na kaunay tay. Kaslag karkaratan. Dandanini sudan iti sumangatan dito ituro. Stalyon! Agsagay matan ni Siak kinisika. Dandani dito yan dagiti kaduwatan na sumangat iti bantay. Bueno, orayin tani sudan ditadalan. Kumusta tirik namon, senyorita? Si Maya at Matan. Si Mama yung injection ni doktora nga agas. Jack kayat nga dadaka sa mapasamak iti si Kugkong manang Pedrita. Iso atong palag ti imbagan ni Doktora Sandoval. Agsubli akto manin iti klinika para iti konsultasyon. Di ka madanagan. Binilinak ni senyor amang kita akanayon kan ka. Oray di na ka ikaskaso ta adda akmat. Agyaman manang Pedrita. Ala, no nasayatan tiriknam. Panawan ka pala dito ita makitsenda akon iti yawid ta. O sige, agurayak laang dito'y. Orayan ka. Isamira akon ti makitsenda tapno sa anak ton nga agsublipay dito'y pueblo. Wen manang Pedrita, igatangan nakto iti darangidangan amangga, ha? Manggagayam ti paginawam, senyorita. Ha? Siguro, makapangpanganak namin iti naalsam. Kat mangga ti kayat ko. O sige, igatangan ka. Manggalakit di ti paginawam. Kunaktumat, asika tinakatugaw dito'y pagurayan dito'y batog ti tiyendaan, senyorita Lolita. Ororayat ni manang Pedrita. Makitsanda pa'y. Kasta ka de? Sika, papanam. Binaunak, dakin ko ko iti taberna ama kitiyenda. Awan nga mintay mo tsatsada. Kasta ka di? Ay, uwan. Maumuma akmatan nga aglaklako iti vino. Amangan nagkasapulan kayo iti babonan. Siyakla ko man, senyorita.
Jack amo ka ni Esteban. Iso ti agdesisyon para iti dayta. Saan ka nun nagsubli, dagijay sigod ababaw ninyo? Naumada siguron. Iso adidan nagsubli. Nauma? Ni, apay an nauma da? Kasano dayta? Idita. Amangan magbabawi ka no bilang umay kaagkatulong kada kami. Nauyong ni Esteban. Di nakmat nga takabilan, wano pasakitan, senyorita. Am-am mo nakmat? Awan santuen ni Esteban no makapungton. Nangruna no saan a kontento iti trabaho ti may sa tao. Ha? Kasta ni Don Esteban, senyorita? Wen, mapadasan to, no kayat mo ti agbalin ababaunan ni Jebilia. Agbabawi kan to lakit di. Nairwamak itinadadagsa na trabaho. Ngam no kasta na uyong ni Senyor Esteban. Dayta siguro ti jak tumairwam. Iso nga ron nga ibagbagakon. Adakan ka no patuluyam ti umay agpresentar. Dita nga tati itudtudutin, nakakurit di tamapa, senyor. Narigat na matansya. Ay, Ayan to'y nakamarka dito'y nadakkel na pinuon ti salay. dakil a pinuunti salam. Si. At dadakkel na pinuon ti salay. Kat manipot iti dakkel na salay. Agbilang iti nasurok na bainti na addang nagpadaya. Naimula ijay iti maysa na napatubo na saling matulay. Wen, senyor. Ada na imula asalang iti rabaw tinaikali idi a kinabaknang. Si. Kasta ti bagbaga ti direksyon dito'y mapa. Ay, nukasta. Tidak kala pinuunti salang ti pagibasaran. Si. Masigurado ka di ang masakupan ti Asinda Gabriel ti lugar. Saan na naibaga dito iti eksakto na lugar? Ay, narigat no kasta, senyor. Daskala pinuon ti salan, ti sapsapulan yaw. Wen, Benito. Awan mat ti makita tayo at daskala pinuon ti salang dito eh. Dahit nga rod, Benito. Ayan nga tati dakkel na salang. Ay, Amangan mo sana dito, senyor. Ay, agsawar tayo pa'y. Sige. Agsawar pa'y ni datayo. Sa pulan ni datayo, ti bagbaga dito'y mapa na dakkel na salang. di tapay bandat daya, senyor. Ado ti dadaskala pinuon ti salang dita. Si. Bueno, agpadaya ni datayo. Nagtatayag na pinuon ti salang gitadda dito yan. Wen, senyor. Dahito'y napaset ka asyenda ti ag-agawan ti gobyerno. Nukasta. Saan nyo sakop dito, senyor? Sakop ti asyenda Gabriel dito'y. Kukuha dahi di lulo na impatawid ni Isoy ti dahi di papangko. Senyor. Muda di jay. Darapag ti ado na kabalyo. Pagtatawadan dagi jay. Amang ano da dito'y bandido, senyor. Bandido? Oo, senyor. Agsiwarak na iti bandido iti kabakiran ang masakupan ti San Gabriel. Ang mga no isuda man dagitan. Dagiti stranghero. Senyor. Kawatan na dada iti masakupan ti asyenda. Kasta ka di. Kasta talaga, senyor. No pwede. Ang mga ano pinsar ni Isuda na agawin ti asyenda. Ay, di tayo amo, senyor. Mabali na kasta, senyor. Dahil di simuro tak itiya naganop, nasalaw mi manidan. No pwede. Pagsyatan ni Jack na kita na bandido. Hanggang aduda, senyor. Pudno. Nagaduti mangeg ni Jack na riwawa ti kabalyo. No pwede. Masapol na mapagsyat na kita na estranghero iti sani ko ni Jack.
Adda nga ta ni senyor? Diya ka muna si Mang Petan. Ala, umay ka edita. No awan pay, di uraya mon. Sige. Umuna ako di tabilya. Isaramot lang ang tirwangan manang Pedrita, ha? Wan, senyorita. Sige. Manang Pedrita, apa yakas dyan ni senyorita? Kasla saan anaragsa? Talaga saan anaragsa? Apay ngay. Saan kan ngagdamag? Agpaliiw kan tulangan, numaawat ka amot tsa ditoy. Uy, sa bagay. Saan akayat ni senyor ti manana o ababaunan? Isuadi ka unay naunton. Wen manang Pedrita, laglagi pagdata? Ala, umay ka na. Naanos dagiti amo ditoy. Kasla bumalay ka, nulakit dita na pudno kang agserbi. Isuti ko na ni senyorita. No ni senyorita, awan parikot kan kuana. Ngam ni senyor Esteban tinagrigat akumpasan ti ugali na. Amok matan ni Don Esteban. Iso apat check ang makakinaawatak tumat nga amo. Una, no kayat mo ti agbayag ditoy. Di ka agreklamo, no ado ti trabaho. Wen manang Pedrita, nairwamak iti ado at trabaho. Iso apat check ang maawatak mat dito eh. Adda tela nga insangpot ni Esteban iti panagkapuna iti Espanya. Ngam, di na imbaga kanyak no anya daychay. Adda drawing wano na imarka iti daychay atela. Kat nabalor ka no. Ayan nga tanday chay. Sa dino tinangidulinan na. Day tadakkel alaka sa tipagiduldulinan ni Esteban kadagiti napapatag abanag kankwana. Iso akanayon ang nakakandado dayta. Ne, di mo't nakasara ita ti kandado. Awan ni Esteban. Kita at no adda di talaka sa ti insangpot na atela. Sumalugan ni katayo. Dandanin lumnit kay init. Ang mga masipngatan ni katayo iti dalan. Talaga masipngatan tayo, senyor. Hey, manglintag to nito paglang, senyor. Ngayon naresgo tayo paglintagan. Oh! Sa dino na banda ti pangilintagan na mausip. Isoron ta ison ti surotan ni datayo. Ang mga no delikado. Adirangkis a paglasatan ije, senyor. Kaya't na makita ni Siak ti bagbagan ni Sika na paglintagan. Inton sa baling aldewon, senyor. Kamkamakaman tayo tilawag ti ini. No, di tayo pardasan tayo sumalok ay masipngutan tayo lakit di. Sapay kidam ita, senyor. Bueno, iti sabali na aldaw lang aroden. Pudnumot kiti. Saan na rumarita jay luna? Oho. Nasipngat unay tirabi. Baliwan tayo, senyor. Bueno, vamos! Hey! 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 Ha! Ha! Sumaruno na dagos ni kayo! Ha! Ha! Urayat ni Esteban dito'y sala. Simbang patdan ka ni Mang Benito. Ngam di pa'y simrak diti Villa. At dapay nga ta ipaaramid na ka ni Mang Benito. Senyorita, itay pa'y anaidasar ko ti pangrabian nyo. Di kay ka di mangrabi eh? 5 miisan dagiti indasar mo. Iso nga ipapudot mo pa'y. Ay, saan ton anay mas di pinakbet ko no malabas ti pan nakaluto dagi jeramen na anak nateng. Ad-adamot asaanan anaimas no nalamiis. Sa bagay. Alan, ipapudot mo, taapag isunto no sumrakan ni senyor mo.
Agidan kami amang rabii. Saan mo na ipapudot? No anyaman dagitain sagana ni Sika na taraon, Pedrita. Senyor, Mi esposo, agyaman nagtadakan. Kunak no saan pa'y analpas ti ipapaaramid mo ka ni Mang Esteban. Dispensa mi, Lolita. Fatigado mi. Ha? Mangrabin ni Siak, Pedrita. Linabasan naklatan dito'y sala. Di na pa'y dinamag no nang rabii akong wano saan pa'y. senyorita, dua kayo kan senyor nga indasarak. Saan napilitan ni Sika? No saan nakayat ni iso ti mangrabi? Hala, isaganaan ni Sika ni Siak iti tubog ti pruta. Iso ti inuman ni Siak. Awanan ti patag ko iti asawa ka. Anya ti oramid. Aginggat kaano ti di panangikaskaso ni Don Esteban kini Lolita. Gagayem, di liwayan na denggen ti tuloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon Jun Ributazo. Technical Supervision John Ligligan. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre!